Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku pengen bikin slime. Bahan yang kalian butuhkan adalah slime biasa, air, parfum, terusnya ada sabun, dan alat-alat yang kalian butuhkan adalah wadah dan pengaduk. Maaf ya. Masih kamu makannya basahin. Kita masukin slime biasanya, lalu kita masukin parfumnya, lalu kita aduk. Itu sabun. Yang aku melihat, wangi. Kamu juga, kamu pulang kalau marah-marah. Iya, ini kan katanya rumah siapa? Rumahnya dia. Nanti kita dimarahin lagi sama mamanya, sama ayahnya. Kamu ambilin air kamu. Air aku. Oh, disuruh. Lalu masukin air ya. Jangan dikit. Lagi. Kita aduk ya sampai merata. Maaf, kita lagi nonton TV guys. Kita masukin air lagi ya. Kita pengen bikin jelly slime. Jangan nengket, ini ada di bawah. Kalau udah, masukin parfumnya lagi ya. Masukin slime biasa. Air. Lalu kita masukkan sabun lemon, sabun metalik ya. Sabun ini metalik slime, enggak jelly.
Tuh, udah menggumpal ya. Maaf ya, dia cair. Aku dong yang ngaduk-aduk. Aku aja. Tuh, kalau di sini warnanya pink. Kelihatan juga ya, pink. Jamnya banyak banget ya. Ini jadi istilahnya. Tuh, cewek jam. Tuh, pegang mangkoknya. Coba sebentar. Enggak. Tuh, pegangin mangkoknya. Ih, kamu kenapa diangkat? Pegang aja. Udah. Dia udah jadi. Awas lengket. Bisa pegang. Iya, lengket. Ini kepikir masa caca. Ih, pegang mangkoknya. Cepet, pegang mangkoknya. Coba. Abis itu kamu ya yang bikin, kamu videoin. Maaf ya, ada tadi kelihatan. Awas. Ih, kamu kelihatannya di mana? Habis itu aku bikin ya. Wow, cantik ke jelly ya guys. Ya warnanya pink gitu. Ya guys. Kalau sini warnanya orange ya. Karena mangkoknya ya. Kelihatan apa? Enggak ya, itu nggak dikasih. Aku tutupin pakai. Aku pakai tangan aja. Ih, kamu videoin. Itu kamu bikin. Warnanya pink ya. Gituin. Nanti kamu ambil sabun Lifebuoy ya. Yo, tambahin sabun Lifebuoy dong. Udah tambahin sabun Lifebuoy. Iya aja dong. Iya, tambahin sabun Lifebuoy. Oh, ini ya. Oke, kayak ada yang pakai bandeng. Apa gitu? Ini warnanya pink ya. Tuh. Aduh, mama. Kita namain Peachy Slime. Karena itu kayak peachy gitu ya. Peachy jelly slime. Ya, peachy jelly slime. No, warnanya peachy gitu. Peachy. Kamu. Maaf ya. Ada gelas. Tinggal rumah. Kamu udah nyalain belum? Apa? Kamu udah nyalain? Udah. Maaf ya guys. Buruan, kan udah. Tambahin sabun lagi ya biar tidak lengket. Ini ada slime-nya ya. Ih, kamu ngeliatnya di mana? Ke kakak. Wow, coba main jatah dikit. Ini tangan aku ya, bukan tangan setan. Oh, enak juga ya mainnya. Aku mau main. Ih, kamu di mana sih? Maaf ya kalau kita bareng-barengnya terus. Ini
jadinya. Kita lengket tangannya. Kita harus kasih minyak kayu putih. Wow, bagus.